es que queríamos hacer un video muy especial. Y entonces ayer nos trajo mi papi un kit de squishies para abrirlo con ustedes, chicos y chicas. Estamos emocionadas porque nos encantan los squishies. Bueno, se los vamos a mostrar. Aquí primero los que están presentes con nosotros. Miren, aquí está este. Lo logran ver bien. De las dos caras son iguales. Este es como de que. Mira, ya nomás los pones así, es así. Para que los puedan ver bien los chiquitos y las chiquitas. Chicos y chiquitas, esto es como de que. Igual iba a decir eso, yo digo que no quiero, no me quiero bañar, no me quiero bañar. Esto es como de. Pero Esto es de que. ¡Qué bonito estás! Esto dicen los chicos y las chicas. Qué bonitos van a estar estos squishies. ¡Refuerzos! Vamos, mira, este no sé qué se me hace. No se me hace nada, no se me ocurre nada. Nomás una cara de qué. Bueno, ahora sí, vamos. Este es verde. Se me antoja un squishy de caramelo. Ahora sí, con nosotros. No, de que le vamos a hacer así y luego van a aparecer. Sí, mejor con magia. A la cuenta de 1, a la cuenta de 2, a la cuenta de 3. Ay, que cayó uno por acá. Otro por acá. Mira, este es el más grande que se llama Bombi. Y es Amazu Squishy. Squishy gigante. ¿Ves? Ya no miras. Oh, ya me huele bien rico. Ay, como agua y A ver, yo tengo esta cara. ¿Dónde está esta cara? Bueno, ahora vamos a seguir con... Bueno, pero ya vamos a poner el más chiquito, ¿verdad? Bueno, sí, mejor, del más chiquito al más grande. Este es el más grande. Y este es el mediano. Bueno, como les dije, Bambi se llama así, este squishy. Y luego este. Espérate, chiquilla. Mira, este squishy me lo regaló mi papi. Igual Se llama Pancita. se llama pancitas y huele a galletas también. Ay, qué rico. Y también apachurrable, mira. Ahora el siguiente. Este es mi unicornio. Acá, chía, aquí se lo estoy enseñando. O aquí. Es un unicornio que está manchadito, pero es un squishy. Y mira, este es el nuevo. ¿Este cómo lo vas a llamar? Se va a llamar Pancitas. ¡Palomero! Pero como este se llama pancitas y estas palomitas, ya le entendí. Este se llama pancitas y aquí están unas palomitas, ¿no? Pancitas palomero. Y este es una dona, squishy de unicornio. No te ríes del nuevo nombre de. Pancitas palomero. Bueno, vamos a acomodarnos a la cuenta de una, a la cuenta de dos. Le voy a ponerla por aquí. Ahí está. Ahora sí, vamos a abrirlo. El juguetito este con... Bueno, sí, que lo abre, que lo abre. Entonces, palomeros. Pero muy bien, acá, mira, ya. Mira. Ahí está, ahora abre. Mira, primero aquí tiene una abertura para sacarlo porque si no, no se va a poder sacar de la bolsa. Aquí está, fuera de la bolsa. Digo, de esto. ¡Ábrelo! ¡Fuera, basura! Pero tú lo abres porque tu pancita es palomero. ¡Fuera, basura! ¡Fuera la basura! Te lo voy a enseñar más cerca. Ahí ustedes mueven la cabeza si se ven. Me gusta estar en este show. Bueno, ahora sí, hay que abrir el kit y estoy súper emocionada porque luego les vas a poner carita. Yo voy a aparecer. Bueno, vamos a aparecerlo las dos. ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Uy! A ver, ¿qué trae esto? ¡Los squishies! Están bien chiquitos. Todos los que están de este Vamos a lado sacar son las pelotitas. míos. Míralo, la muela de mi Pelotas manita. fuera. Mira, uno está más grande y otros más chiquitos. Mira, chía, están llaveritos. A ver, ¿quién está por eso? Yo. ¡Sí tienen! Así como pancitas. Y pancitas para mí. Así como pancitas para Miro. Yo voy a ir y sacando. Pero se cortaron. Vamos a ver si
sirve la magia, porque si lo usamos mucho ya no nos va a servir tanto. Así que la vamos a aparecer a la 1, a las 2 y a las 3. Pensé que me iban a caer en la cabeza. No manches. Mira, les voy a mostrar yo las caritas. Yo por lo menos voy a ir sacando de su envase. Aquí están todas las caritas. Estas no me gustaron tanto, las que están aquí. Las que están acá. Da como así de miedo. ¡Ay, no, pero los corazones! ¿Qué les parece si sacamos los squishies? Yo ya los estoy sacando. Vamos a ver las bolsitas. ¿Qué tal si ocupamos luego las bolsitas? Porque ¿dónde vamos a guardar los squishies? En las bolsitas. Yo creo que todo va a ser muy tardado. Miren, yo les voy diciendo, este parece arroz. De aquí ustedes tienen la forma de esto. Y yo creo que Este conejito está requete de hermoso. hay muchos caras. Ay, ya. Mira, así como esta de Minnie Mouse. Este es un conejito. Este, ¿qué Mira, parece? un pancake de corazón. Ay, miren, y están bien apachurraditos. Digo, bien apachurrables. ¿Qué es esto? Es como un cacahuate. Ah, no. ¿Cómo se dice? Es una lechuga. No sé. Si es eso lo que yo creo que es. Yo creo que sí. Comenten en los comentarios qué creen que es esto. Yo creo que sí es eso que yo me imagino. Pero Vamos a dejarla ahí. A ver qué ustedes piensan que es en los comentarios. ¿Eso qué es? no los queremos arruinar. Ajá. Mira, la mona de mi hermanita. Vamos a ver. Ay, ¿Qué es? cute. Ay, qué bonito. Ya ven que es Un cacahuate. Ah, un cacahuate. Aquí se hagan Porque primero dice cacahuate. un cacahuate. ¿Este qué es? ¡Ah! Un macarrón de osito. Miren, aquí tiene. Mira, tócalo. Este sí es un Winnie Pooh. A ver, voy a ver. Cerebro. Eso porque sí. Ya tenemos todos los squishies sin su bolsa. Ya ven, aquí están todos los squishies. Miren, mejor que el camarógrafo ponga aquí y a ver si ustedes Unas tomitas. Ajá, unas tomas, a ver. Aquí, camarógrafo, acerca la cámara. Ahí viene. Ajá. A ver, este es un squishy de osito. Ah, por aquí. Como no tiene cara, se nos hace difícil. Ah, sí. Sí, así. Aquí. O aquí. Este. Mira, este no sé tanto. Este como que es una berenjena, no sé. Y esto que no son Bueno, yo sí sé, pero quiero también. Esto no le da yo forma. Parece una estrella de Mario Galaxy. Sí, eso soy yo en Mario Galaxy. También tenemos este. Es una ballena delfín. Digo, una ballena unicornio. Un corazoncito. Parece un corazón que tiene un corazón de dónde. Mira. Un conejito de... Mueve el bote. Mueve el bote. Soy la capitana. Ahí están todos los números. Y son 29 squishies. Un squishy más y son 30 squishies ya. ¿Y no cuéntate de todo? Sí, los conté. Bueno, ahora sí vamos a elegir las caras, pero primero los squishies. ¿Qué te parece? Sí. Bueno, primero vamos a elegir los squishies. Y si quieren seguir viendo estos videos, denle like y dicen en los comentarios: quiero más videos de este tipo para que sigamos haciendo parte 2, parte 3, parte 4, parte 5 y parte 6. Bueno, yo voy a elegir a este y también voy a elegir a... sí, no sé, a ver, ya elegí el 28 y el 28. Ah, sí, elegí. Yo quiero el queso, creo que es un queso. Esa guacamole. Queso guacamole. Bueno, ahora sí, vamos a... ¿De las canicas? No, vamos a hacer Aquí en la bolsita. es que vamos a meterlos aquí. ¡Ay, ya metí! Espero que no se peguen porque es como pega. Los squishies que se pegan. Son como casi de pelo. Que se pegan. Bueno, ya tenemos aquí. Ahora vamos a elegir las caras y luego seguimos con los llaveritos. Sí, traen llaveritos. Porque ya ven que aquí tiene esto, por eso le dijimos que la agarramos así, no se ve que la agarramos así. Y aquí trae sus llaveritos. Sí, está casi rompido. Casi no.
rápido, pero así se ve, pero no tan rápido. Ahora sí, vamos a elegir. Las caritas. Yo creo que le va a quedar muy bien esta carita. Yo quiero elegir esta carita para este squishy. ¿Y tú, Shia? Es por turnos. Yo voy a elegir primero para este carita. Voy a elegir una carita como de esta. La Yanni va a elegir. Bueno, ya que terminamos todas las caritas, les vamos a seguir grabando porque eso de seguro va a tardar mucho. Ya regresamos. Bueno, chicos y chicas, ya regresamos Con las caritas. con las caritas y hasta con los llaveritos. ¿Por qué no? Ahora sí, vamos a pegarlos, las caritas y los llaveros. Vean, vengan. Las caritas que yo, porque nomás agarré una, acuérdense que nomás le enseñé una carita a ustedes. Así que aquí está. Yo les enseñé esta carita que iba a recortar, pero no les enseñé esta. Esta para No les eso. enseñé. Digo, para este. Yo les enseñé que les iba a poner esta. Pero no estas dos. No estas dos. No estas dos. Ay, se me cayó. Estas dos le va a poner la Janet a los otros dos. Y yo, la que no les enseñé bien fue esta. Que es como de poquita así. Pero vamos. A pegarlas ahora sí. Yo creo que esto es como un macarrón. Que se le está saliendo la cobertura. Mira, tiene este papel encerado. Le jalas de aquí. Y ahora sí se van a pegar. Le vamos a aplastar así. Y luego una, dos. Ay, no. No, Se ponen así, miren. Así quedan los squishy. A mí me gustó cómo quedó el squishy. Después de un ratito creo que se va a pegar y le vamos a quitar esto. Ah, no se quita. Bueno, no se quita porque apenas lo acabamos de pegar y no está bien pegado. Yo lo voy a dejar así un ratito flotándolo para que sí se pegue bien. Y cuando lo quite la otra capita que es esta que no se ve tan bonita aquí en el squishy. Cuando quite esta capita que ya no se lleve esto que tenía el squishy. Aquí ya. yo ya se lo puse. Miren, así queda. Y le quitó el plastiquito, les dije que se lo quitaba el plástico. Ahora, Yo ya le estoy poniendo este. yo ya le estoy poniendo el llaverito. Ahí está, squishy. Esta es la canción del squishy y el baile del squishy. Squishy. Bueno, yo ya le voy a poner a mi queso fresco, su carita que es esta. ¿Aquí o aquí? No sé. Aquí. Le voy a poner ya de una vez llaverito. Este sí, ya lo había quitado. Yo como ya hice los tres, yo creo que este ya le puedo quitar su base. No se le quiere quitar. Y esto se supone que lo jalo. Y no, está pegado el squishy. Como que esto ya no se lo puede quitar. Y es cuando entra la música de terror. Tan, tan, tan. Mira. Pero mientras les voy a enseñar. Mira, así tiene que quedar en el papelito. Y el papelito no se le quita ya. Eso es un bueno, chicos y chicas, ya terminamos. Aquí están, no se ven los squishies porque queremos que sea sorpresa. Pero nos sobraron caritas y nos ponemos de rojitos aquí. La llave se puso acá. Ya no les enseñamos o sí. Bueno, creo que sí les enseñamos cómo se hace a la cuenta de. Bueno, pero a ustedes les dijimos que íbamos a hacer 3. Terminamos haciendo todos mejor. 1, 2, 3. ¡Oh! ¡No lo he hecho! Fue pasita. Nos ayudaron. Mi mami y mi papi nos vinieron a ayudar porque eran muchos y nosotras no podíamos las dos. Entonces, Miren, este lo hizo mi hermanita. aquí está un zorrito. Y este fue el que les dije de que iba a poner. Mira qué cute y hermoso, es un bebecito. Miren, acá están otros dos. Yo creo que sí se alcanzan a ver. Me gustó su carita. El primero que se pudo hacer fue este. Él fue el más rápido. Fue el mío. Y
Y luego este conejito está bien cute, así como el que yo tengo aquí. Su carita es igual. Y este dientito está muy cute, muy bonito. Miren, aquí está este. Les voy a agarrar muchos para hacer más rápido. Este que es como una donita. Y este que es un Guapo. waffle y otra carita por atrás. Tiene por enfrente y atrás. Este es igual lo que les enseñé ahorita. Esta me lo quiero comer. Este es un conejito. Parece un conejito gato. Sí, es un conejito porque está tiene su colita. Este fue el que más me gustó. Que es un oso polar con las patas cruzadas. Y, bueno, no es un oso polar, es un oso, un presoso se puede decir. Esto lo hizo mi mami. Hizo de aquí una cosita. Con la boca, ¿no? Ah, este es el que estaba buscando. Pancitas palomero otra vez. Es palomero. Este yo pienso que es una lechuga con cara de lechuga. Sabe muy rico este squishy. Sí lo empiezan a ver, ¿verdad? ¿Es un merengue? Sí, ya me enseñé. Ah, miren, este fue el otro que les dije que les iba a enseñar. Este es un cacao. Ah. Este es el queso que les enseñé. Al final no terminé con esta cara, terminé con esta y esta. Este fue el segundo que yo hice. Sí, no sé qué tanto. Miren, este lo hizo mi mami, pero como que no le gustó la carita y hizo esta. Miren, tiene dos caritas y porque son príncipes y princesas. Miren, este inapachurrable es un osito. Es un osito. Este es un... Ay, se le corté la cara a un cochito. Este fue el que yo les enseñé y sí tiene la cara que les dije. La cara es bien bonita. Y este es otro que agarré. Yo no agarré este. Bueno, ya les enseñamos todo en total. Y ahora sí, yo vi el squishy. Vamos a hacer una lluvia de squishies a usted. A ver si hasta ya les llega la lluvia. Vamos a responder de lluvia. Bueno, chicos y chicas, ya no tenemos tanta energía, pero ahora sí, seguimos grabando. Pero hasta que qué bueno que compartimos con ustedes estos squishies. Sí, denle like si quieren que les regalemos uno de los que decoramos. O, ¿Les gustaría que les regalaran uno de estos? ajá, pues es lo mismo. Bueno, chicos y chicas, hasta aquí el video de hoy. Si les gustó, regálenos un like y suscríbanse porque cada día subimos videos más interesantes que este que